A tēnā koutou e homa. Ko tēnei te rangi tua ono o te māhuru. O tira te rangi tua ono o te wero nei. Tai anō au kia wehe i te awa kairangi. Ki te raki. I te tehi noho marae reo rūmaki o te pūtaketanga ki te wānanga o te aroa. Nō reira, kua karangatia ahau e o kumātua, kia haere atu ki te itangihanga, nō reira ki te peka haere ahau. Ki runga i te rori matua o Aotearoa nei, ki turakina. Kia tai atu ahau, ki tini waitara, kei reira te tehi whānau e paniana, nō reira ko tō mātou mahi. He kawe i ngā ahuatanga ki runga i te mara. Nō reira i tēnei wā e homa, ia au e trai wāna, kei te hia kai haere ahau, nō reira ko te whakaroa ia. Ko te whakaroa ia kia uru atu ki te tehi tomokanga uru hoko kai, kia tai atu pēr ki te whare hei hei pakapaka me ki ko Kentucky Fried. Te hoko e tehi hei hei i roto tonu i te reo Māori, nō reira. Ko nei pēr ka kite atu i ngā hua o tērā. Ki te rirua i ahau e tehi kai, ko tūtuke, ki te kore, kare pē tūtuke. Kare au e hoko, ki te kore au, ki te kore e tāia i au te hoko mā te reo Māori tonu, nō reira, ka kite pēr. Hei ko nā mai.